АллахӀан бу хастам. Наггахь Ӏибадат дина ваьлча, шайтӀано догӀий шеко дагатосу бусулба стагана. Масалан, тӀаваф дина а ваьлла, саӀю дан гӀерташ волуш, цо догӀий олу: «Цхьа го кӀеззиг тесна хьуна ахь». Я, масалан, ламаз дина а ваьлла, хьалагӀатта воьлча, цо олу: «Суна схьахетарехь, пхьуьйра ламаз кхо ракаӀат бен ца дина хьуна ахь». Иштта, масалан, ламаз эцна а ваьлла, меженаш якъош волуш, шайтӀано даг чу ойла тосу: «Коьртан масхь ца ди-кх ахь», олий. Хьо синтеме хилийта бакъо ю хьуна ладогӀа. Нагахь санна Ӏибадат дина ваьллачул тӀаьхьа хьуна шеко дага эккхахь, варелахь хьайн Ӏибадат юхадарх. Ахь иза юхадахь, хьо шайтӀан муьтӀахь хилла хьуна. Цундела Ӏибадат дина ваьлча хьуна шеко дага тасахь, и Ӏибадат юхадан оьшуш дац. Нагахь санна хьо билггал тешна вацахь, я цхьамма хьо галваьлла хилар хоуьйтуш само ца йинехь, амма хьуна само яхь, тӀаккха юхадан деза, хӀунда аьлча хьан шеко ерг цо тӀечӀагӀдина дела. Цундела шайтӀано васвас деш, хьо галваккха шеко дага туьйсуш, хьан Ӏибадат кхочуш ца хилла хьуна бохуш, ойланаш дага тийсарх, хьо синтеме хила, АллахӀа къобалдийр ду хьуна хьан Ӏибадат, хӀунда аьлча хьайн ницкъ кхоччург дина ахь, ткъа АллахӀа адаман тӀе а ца диллина цуьнан ницкъ ца кхочург.